Dèní rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà Màtí lèga 28 tut 8 ciq kèní 15 ciq høq tashai nø dèò pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Wekvt angní mvzè nø svre gø svre nø dvbú gø vtvng kèní dvbù sórí koqcv́nrì svng wekà dvtálv́m dvpvt dvgv̀m rvgaq kèní cv̄ncv̄n vtv́ng nø kvlv̀ngá mì. Ku Yesuí angní mvzè svng vhǿmá nà nø angní svng pàmvrà a lòe. Wekvt angníí ang hí svng kvp zø̀ mò nø køt ngǿmshì noqòe. Yesuí angní svng mèsèreshìni ngà vnvm vchvngrì svng Galili rvgaq svng nàtv́ngv́mnøng weyv́ng angmaqí ngà svng èyv̀ng longe èvl bǿshò a lòe. Angní mvzè wedø dìá mì dvgvp dvgv̀m vcóngshú cèl cèrì tiqmaq gø wamà svng vtv́ng ráì nø weyv́ng kadø dø íá mì we tvrà rì shvngbe shvrúngshú vjìrì svng dvtáòe. Wekvt shaqré shaqtvngrì dvkǿmshìá nìnø vrùng dá ngí cèl cèrì svng gv̀msùng mvme zíò nø dvká mò we nø namaq yadø èshø̀nnøng nøngmaq yø mì dvgvp Yesu koqcv́nrì di nø vnàng kø bøà wa mv̀ng èshø̀nnøng a lòe. Kà yalòng gv̀mzø̀ pèí la tá bǿò nìgø namaq svng mvtuqlv́m dvpvt nøngmaqí ang svng nímdv̀ng íe a lòe. Wekvt cèl cèrì nø gv̀msùng lòng tvpshì nø angmaq svng shvngøt bǿà dø tiqdvchá wáshìe. Wedø í yv́ng kèní Yuda vsvngrì dvhø̀ taq yakà nø dèni høq wedøni shǿndv̀ng wàe. Mòngkà tashìnøng we gø vrv̀m mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l lòng laq tuq daq.